نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ونبينا ومولانا محمد وبارك وسلم صلاة وسلاما عليك يا سيدي يا رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Toudabor, mo remersie Allah subhanahu wa ta'ala par so fazl wa karam e par sadaqa Huzur Pur Noor Nabi Karim sallallahu ta'ala alayhi wa sallam. Allah subhanahu wa ta'ala finn donn mwa sa lokazion la pou prezant devan ou, pou pas enn ti mesaz konsernan kourbani, konsernan kourbani ki pri finn fixe yer par gouvernman e par enn komite kolektif. Yer zedi le 25 zanvie, 25 zin 2021, gouvernman finn fixe pri kourbani 151 roupi. E se lakominote mizilman ki pou bizin pey sa. Vreman, li sokan, vreman, li sagrinan, kan ou finn tann sa pri la, ena boukou mousalman finn gagn sok, ena boukou mousalman pe fer koler, ena boukou mousalman vreman zot sagrin kan ou finn tann sa pri la. Nou konn tre bien ki nou pe viv dan enn moman difisil. Covid pe fer so ravaz enn kote. Enn kote nou trouve ena boukou dimoun pe perdi travay. Ena boukou dimoun pe viv dan bann moman difisil. Ena boukou dimoun vreman zot sitiasion katastrof. Ena dimoun li pena manze, li pena bwar dan so lakaz. E kan ou rant dan bann sipermarse, ou trouv tou kiksoz, zot pri finn ogmante. Lakominote mizilman e tou kominote, vreman, zot tou pe viv dan bann moman difisil. E mousalman, valer dizour, li dan enn gran preparasion pou li fer kourbani. Malgre Covid-19, malgre sitiasion kritik, mousalman li dan preparasion pou li aste enn zanimo, pou li sakrifie li dan semin Allah Rabbul Alamin, pou fer Allah Rabbul Alamin plezir, pou fer Rasoulullah sallallahu ta'ala alayhi wa sallam plezir, e pou li akonplir so wajibat anver Allah Rabbul Alamin. Nou konn tre bien ki sak lane, kan ariv period kourbani, touletan nou tann dir pri laviann li ogmante, pri animal li ogmante. Sirtou zot veye, sirtou zot veye, ou trouv enn mwa, enn mwa avan kourbani, laviann li monte, apre enn mwa, ou trouv zanimo la li monte ankor. Sa se enn krim ki pe fer anver lakominote mizilman. Se enn inzistis ki pe fer anver lakominote mizilman. Sunni Ulama wal Aimma Council, touletan, touletan finn amenn enn konba pou kas monopol konsernan inportater animal. Tou dimoun ti pe plengne dan lepase, tou dimoun ti pe dir ki bizin kas monopol, nou osi ansam nou finn dir bizin kas monopol, tou gouvernman ki nou finn zwenn, tou minis ki nou finn zwenn, tou premie minis ki nou finn zwenn, Sunni Ulama Council finn dir bizin kas monopol, bizin donn sans lezot inportater, koumsa kapav ena enn konpetision e lakominote li kapav gagn enn pri abordab. Alhamdulillah, monopol finn kase, Finn ena ankor lezot bann inportater finn gagn lokazion pou inport zanimo, me li malere, me li malere pou konstate ki malgre ki finn ena enn deziem inportater, me nou finn trouv pri la, li finn res touzour parey, ouswa pri la, li ogmante. Alor, pa finn ena okenn diferans, pa finn ena okenn diferans si ti ena enn sel inportater ouswa zordi ena de inportater, zordi lakominote pe pey pri parey. Semenn pase, Sunni Ulama Council, nou finn met enn lartik lor zournal, lor Star, lor Sunday Times osi, e nou finn demann legouvernman, nou finn demann legouvernman pou fer zefor pou bes pri kourbani. Me malerezman, malerezman, dan plas bes sa pri kourbani la, ouswa ti pou kit li enn pri normal, res li parey kouma ti ete dan lepase, alor san pitie, san pitie, finn ogmant sa pri la. Li finn sorti 136,50 lane pase e li finn vinn 151 roupi. Mo demann sa bann minis mousalman la, tou bann mousalman, minis mousalman ki finn asiz dan komite kolektif, tou sa bann minis mousalman la, minis komers, e premie minis so adviser, e lezot bann minis, e sirtou bann inportater ki finn asiz dan sa komite kolektif la, mo poz zot enn sel kestion: eski zot ena iman dan zot? Eski zot ena konsians dan zot? Eski zot konsians napa repros zot? Eski zot ena pitie lor insan? Eski zot ena pitie lor bann mousalman? Sa bann mousalman ki ramas enn ti larzan, 5 roupi, 10 roupi, 20 roupi, 25 roupi, 100 roupi, li ramas dan enn kwin, dan enn ti bwat. Li ramas so ti larzan pou ki, kan ariv peryod Eid ul-Adha, sa dimoun la, li gagn lokazion pou li kapav fer kourbani. Mo demann sa bann minis mousalman ki finn gagn tiket pou asiz dan sa parlman la. Mo demann sa bann dimoun, sa mousalman ki zordi pe asiz dan biro premie minis la. Eski vreman ou ena iman dan ou? Eski vreman ou ena mohabat pou Allah avek so Rasoul dan ou? Pou kisannla ou ti bizin lager? Pou inportater? Ou gagn traka inportater, oubien ou bizin gagn traka oumat Nabi Karim sallallahu taala alayhi wa sallam? Imazinn sa bann mousalman ki dan difikilte, dan problem la. Li sagrinan, li sagrinan azordi, kan nou trouv finn met enn pri exorbitan, enn pri vreman, koumsi dire, pe met lame dan lagorz bann mousalman, pe fer domine avek mousalman, pe fer zoulm lor bann mousalman. Ou kapav ena pa milion bay. Ou pe gagn lapey 50, 100, 200, 300 000 roupi ou. Me pans sa bann dimoun ki gagn 10 000 roupi lapey la. Imazinn sa bann dimoun ki gagn 10 000, 11 000, 10 000, 11 000 roupi la. Sa bann dimoun la, kouma pou fer kourbani? Ou pou trouve ki sak lane, pri kourbani pe ogmante, pe ale mem. 2014, li ogmante. 2015, 2016, 2017, 2018. Pri la, li monte kouma enn fles. Me selman kan ariv 2019, kourbani la, so pri finn bese. 2019, so pri finn bese. Kan pri finn bese, kan ti bese? Avan eleksion. Avan eleksion. Koumsi dire ti enn bribe elektoral. Enn bribe elektoral. Alavey kourbani, dan lepok ki ti pou ena eleksion, finn bes pri zanimo, zis pou gagn mousalman dan posesion. Me selman, kouma inn fini gagn eleksion, nou trouv 2020, 2021, pri la finn monte, finn ale mem. 2020, 2021, pri pe ogmante, pe ale mem. E la, lane pase ti 136,50, sa lane la li 151. Savedir inn monte par 14 roupi 50. 14 roupi 50, kan ou kont li dan gran, parfwa enn dimoun kapav konte, be 14,50 la, li pa enn gran zafer sa. Me panse dan enn zanimo 500 kilo, komie li fer? Dan enn zanimo 500 kilo, komie li fer? Si dan Moris nou koup 8000 zanimo, Si dan Moris nou koup 8000 zanimo par 1000 kilo, par 14,50, konbien milion de milion profi pe fer lor latet bann mousalman? Mo poz enn kestion. Kisannla ki finn gagn gran gran lanvlop lor la? Eski pa finn donn bribe? Eski pa finn donn okenn bribe? Eski pa finn donn larzan? Pa finn donn met lame anba latab? Pa finn donn met lanvlop anba latab pou ki sa pri la zordi finn vinn 151 roupi? E mo frer, pa badine. Pa badine avek sa din la. Pa pran baddua sa lakominote mizilman. Konbien mousalman zot leker pe fer mal azordi? Konbien mousalman zot leker pe fer mal? Pou fer kourbani la, mousalman la, li pou fer li, li. Pou fer kourbani la, lakominote mizilman, li pou fer so kourbani. Me pans bien, pans bien, sa dominer ki pe fer lor bann mousalman la, sa inzistis ki pe fer anver lakominote mizilman la, ena enn kont pou peye sa. Ou pou peye lor later sa, ou pou peye demin dan tribinal Allah Rabbul Alamin. Imazinn bien, ke se swa enn minis, ouswa enn depite, ouswa enn inportater, demin ena enn gran kont pou al rande dan tribinal Allah Rabbul Alamin. Mo bann frer an Islam, reflesi bien. Azordi, sa ogmantasion la pe fer nou reflesi ki gouvernman pe fer lakominote mizilman pey le pri linkonpetans di gouvernman. Zot pe fer nou pey pri, pey Betamax. Zot pe fer nou pey vaksin atraver kourbani. Eski pa pe fer atraver kourbani, pa pe pran nou larzan pou met dan panie Betamax? Eski atraver kourbani, pa pe fer zefor pou fer nou pey le pri vaksin? Allah Rabbul Alamin pe trouv tou. Allah li konn tou. E zordi nou pe fer enn inzistis, pe fer dominer lor bann mousalman. Mo demann le premie minis, le premie minis sa pei la, Pravind Jugnauth, Onorab Pravind Jugnauth, li pran so responsabilite antan ki enn premie minis sa pei la. Li konserne, li konserne seki pe arive konsernan kourbani. Le premie minis, li pou bizin asim so responsabilite. Si sa komite kolektif la finn fote, e bannla pena okenn santiman lor lakominote mizilman, e nou pe trouve okler, okler pe fer inzistis anver lakominote mizilman, mo demann le premie minis pou li azir e li asim so responsabilite afin ki lakominote mizilman, li gagn lazistis. E mo demann tou seli ki pe get mousalman avek enn move regar, seli ki pe rod fer biznes lor latet bann mousalman, seli ki pe fer biznes lor latet mousalman, ke se swa li enn mousalman ouswa li enn non-mousalman, imazinn bien, ena enn kont pou al rande dan tribinal Allah Rabbul Alamin. Allah Subhanahu wa Ta'ala donn nou tawfik, Allah Ta'ala donn hidayat pou sa gouvernman la, pou ki zot kapav reflesi e zot kapav asize ankor enn fwa avan kourbani e osi pou rezoud sa problem pri kourbani la. E mo espere ki dan lavenir, dan bann zour avenir, nou kapav trouv enn sanzman lor pri kourbani. Nou bann oulama, nou pe asim nou responsabilite. Nou pe asim nou responsabilite anver sa oumat la, tou nou bann minis mousalman, nou bann depite mousalman, bann konseye mousalman ki pe asiz dan biro premie minis, pe asiz dan biro bann minis, zot osi, zot ena enn responsabilite e enn devwar anver lakominote mizilman. Pa gagn selman zot traka, pa gagn traka selman zot lapey, pa gagn selman traka zot fortinn, zot pos, omwin gagn traka oumat Nabi Karim, sallallahu ta'ala alayhi wa sallam, se zot devwar sa, se zot responsabilite sa, inn vot zot, inn anvway zot dan parlman. Lor non-mousalman, zot asiz dan biro premie minis, zot ena enn kont, zot ena enn responsabilite akonplir zot devwar anver sa oumat la, anver bann mousalman, anver sa piblik la, e anver Allah Rabbul Alamin. Allah Subhanahu wa Ta'ala fer boukou rahm, Allah Ta'ala fer boukou karam lor oumat Nabi Karim, sallallahu ta'ala alayhi wa sallam. Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.